sæli og velkomin í þáttinn okkar. Við ætlum að baka lakkistoppa. Ég heiti Isabella. Ég heiti Bjarni. Og ég heiti Rakel. Við byrjum á því að hita ofnin á 170 gráður. Nú þurfum við að setja eggjahvítuna ofan í. Og við að saxa súkkulaði. Fyrst, en núna þá hrærum við og látum sykurinn ofan í á meðan það þeytist. Þetta er tilbúið og við ætlum að láta súkkulaðið og lakkrísinn. Þurfum við að hræra. Þurfum við að setja allt deigið á plötuna. Nei, komst. Nú þurfum við að fá aðra plötu, þannig að platan, er hann full. Platan er komin í ofnin. Tilbúið. Er það tilbúið? Nú er það eins gómsættar og sættar.